Ay, may salba. Ha, ano da, ne? Ano da? Masubli da apo si Mamang dakulang kawa, dakulang kaldero, dakulang bandihan, saka po sandok, dakula man. Oh my God! Wow! Iyo na pigsabi ko, ah. Rahay na naman, balik na naman sa roble, an kung ano-ano. Ay, ini, ano, tapuhon ko? Kutsara, plato, baso, tinidor. Pero kay kuan, may kalan ko, hindi, may gasol. Sa garo baga ang pormado makin. Tinang. O baka daw gundo na lugod kan isang kusina. Iman po may salbe. Ugwa naman po kaming mga plato, tapos mga kutsara saka tinidor. Ay, maray man palan. Maray na malinaw. Ta, atya naman kaan, mabaghat ka. Balik-balik ka naman kakasubli mo. Atya na, pasantigor naman mo. Ako na naman mahiling madingkong. Ano po tabi may salbe? Ang pigsabi ko, sabi ko, kung kuras tig surubli mo, takon madagdagan pa. 1 hour later. Aha. Ano nini ha? Ingatan dong dito. Dahil doon ang paglabot ang mga gamit kong niha. Ah, makalam ko sa tawo. Dahil sa mas lawan nini. Aw, ko na di, darahan na anta. Baka tigilat ka ng mama mo. Salamat po, may salbe. Mauli na po ko. Thank you. The next morning. May salba. Ay, ano na si Mang nagtatagit hipati? Dagusi na! Iyo po, may salbe. Ika. Ano po tighanap mo, may salbe? Ay, mayo man eh. Sa kani, kumusta sa pagkaka ni mama mo? Entero baga may salbing naubos o handa, me. Mga unason bisita, me. Ay, hala! Ano nangyari? Ta grabe may salbe. Panirapas na ngani na luwag sa lamisa. Tuak na tulos. Ilalaog mi pas na ngani sumaluto. Mayo na tulos panira. Diyos ko. Aw, ano? Di iyo na, may salbe. Nagluwag na naman kaming maluto. Ma na bagang panira. Ata nang makuapas na ngani kaming panira. Ma na naman maluto. Ay, hindi, mga tawong an. Ay, hadaw! Ano nangyari? Mama man po kaya nagsabi na, "Eat all you can da, apo." Ah, kaya man, dai ka na ni magngalas. Nangalas po kaya kung may salbi ta. Ang sabis naman ni Mama, "Eat all you can." So, iba po kaya nag-take home all you can. Aw, ano? Igwa ngani kung may salbing nahiling duman, gayon-gayon na bayi. Alagad, tigbulsa nanggad so fried chicken. Tigbulsa nanggad so fried chicken. Ilaman ngani ko pati nakatana ning fried chicken. Ay, madahom. Sa saro man pong babayi, nilaog man so adobong orig duman sa shoulder bag niya. Nilaog man so adobong orig duman sa shoulder bag niya. LV pati ngaran baga katong bag. Saka pinatos lamang bago nilaog sa bag? Di ko man po nahiling may salbi kung may patos. Basta ang nahiling ko, tigbobo-bo sana duman sa bag niya. Ay, no. Entero nagralana demonyado ko, ha? Ay, grabe. Baga LV pati bag palan. Inda man po ki mama kun sain man haraling planeta man tuho. Ang sabing mama, saro sanang dosena da bisita niya. Ito palan, tolong dosena. Ay, sus! Iyo man nanggad surunudas, nag-just indone kasudma. Mga ulason pa lang ta? Paano po kaya, May Salve? So tig-imbitaran ni Mama. Ay, nag-imbitar man pala. Aw, ano? Kaya ngani po, May Salve, mayo kong maitao sa imo ta lamintinte po. Ay, ta entero pang tinuruak. Kaya, sorry, May Salve. Tig-agi-agis na istorya kan timang na niyan. Kailangan ko tinadawa dikit. Apo muna, ane. Ta pakapisar ko kas tig-alangkong na tong. Ta ibahon ta kan mas isang kusina. Gihay, May Salve. Ibahon mo po talaga kas isang kusina? Ta ibahon ta kan mas isang kusina. Yehey! Mauli na po ko, May Salve. Salamat. Oh! Anong uhong an? Ikaw na, uli na daw. 10 seconds later. Oho? Oho? Ano ba ang timang na ni? Oho? Oho? Oh? Ay! 10 seconds later. Mading Salve! Ay, Mading Binyang! Idagusi na madi digde! Ay, ta iyo madi. Awi na madi. Ay, salamat madi. Pasensya ka na palan madi. Ta dai laman tada, ta ka laman napadarhan. Ay, ta okis na madi. Ano baya saindo madi? Ta kagurugulping tawo. Dai pagsabihon, malaban kang kapitan. At dai mo ko madimagan ni dato. Pangsyam kayang anibersaryo katong tatay. Ah, pangsyam. May anibersaryuhan palan, alagad dai lang ko naisipan imbitaran kang madihon kong ini. Kulog kang hawak baga madi tada sa kuya madi. Kaya nga may tuyo ko sa imo, may panghaplas ka laman dyan madi. Ay, igwa madi. Aber daw ka na. Abang hamot pati madi, un hamot. Ay, purti sa hawak. Preskos pagmate. Ata madahom an madi. Ta na, so, parabulong man na kabistado ko, yung nahilingan ko pa, yung tigay gagamit niya paghilo. Talagang purti man da talaga sa hawak. Ano, ngarang ka ne? Shiatsu Wonder Oil. Karudos na adadangog ko ni sa radyo. Purti an mading panghaplas. Ay, madi, salamat, madi. Dai na ako magparahaloy, madi. Sublion ko daw muna, madi. Aga ko na tabi uli, iyo. Ay, iyo, madi. Sige, darahan na muna.